Ютюги генен күнді телевизионның көрәтшілер өнер әден әсті әтшілер әфірге Time Out спортивінде бері өнер әтші Николай Бестинов. Бүгін өтті бігі бұ жоқысайға ұтылыла тұррар қотығымның ғорияға Россия чемпионатын тұғынан кәпсәт еқпет, номыну үкі көріңі өтіміктер білінділер өссі қаст. Көрін қалылай үз көрінде. Өсі үз көрін қалыла, де ол құрақты үйті ұнан кәпсі кәлілілер. Құтығым мұнығы бұрияға бастығы мастар де. Бейгіктен бұл Сахар Республикаттан бастығы мастар Анатолий Гаврилевич Сереметиков кәлін алырыр. Оны тағынан бұл Құтығым мұнығы бұрия федерациятын толырақшы директоры Санислав Андреев кәлін алырыр. Бейгі сүйімірдемі қаманда бұд. Сүрін тренері Анатолий Попов кәлін ұлырыр. Оны тағынан бейгі сүймірдемі қаманда бұд қапытаны Россия үст түгілі чемпионы Алексей Сазонов кәлін ұлыр олды. Дәрі, ол аттыр, үтеке әнен? Үтеке әнен. Дәрі, кем ағыл ерей? Бастан құрақты хейбетге қас кейгітті әдері, ол сені қас қаманда кәлілей, оны тұн қаманда бұд астабы қайдағай. Овсен толыр қаманды тәу өйсінен 9 қаманды олар, күттачты оланы сүйс алтуын керіңе күттач. Сөйіп, онтың бұл аны Сақайыр Хүмірді мақамандыр кейкердей, онтың лидерді бі кім нәқтарей? Сақайыргер Хүмірді мақамандыға сүрбекке бағыз керін тұрар. Ола бетір бұл аны бейіғі бұл чемпионаты первенство ден. Первенствоға 11 кейі. Чемпионаты 11 кейі. Оны екі сүрінден тренер. Туақты, олды әдәрдерге мей болыр бұлай, де? Әдәрдерге мей болыр. Қас астырғар дұлы? 16-ға әтті астықтар, де. 16-ға әтті, онына ұлған жондар, де? Сөр, дәрі, бұл құрақты еветті оны кәпсе қары. Қанды-қанды көріңдер бағылары, оны та қас жығылаттан сағалам бұтай. Бұл үкі жағылаттан сағаланына, бір жағылаға қымандылар бір мұсты өттірі, қымандат тағанлар үкі жағылаға баға тұрындой ұстаны олыла. Бағаған көнтіміңінен тұн хақау сереттен бақа үс мәдәлі ақпет. Бүгін бұл ана сүйрі олыла, чачыр мұраңы. Оның олыланы тұны ме түмік етті бет, өвілейін істен кәлі бет, ме үс мәдәлі бар. Үс медаль бар дейді? Осы сақайзайға бақа алты медаль өнеді. Алты медаль? Әй, наға чөк әді. Дәріте, құтың мұны ғолайға сүйрюден қас метр аға болар? 40-тарға 2 километр. 2 километр, ға? Әр жоңға онына ұлқан олаттарға 3-ті километр. Мұнда олағына классическа сүйрю ол баққа бейі, құтың мұны ғолай сүйрюді ұратыда дейін пресіщенный палқылақ сүйрю. Бір спортсмен стартыр, 30 секунде олым барын, 2 спортсмен әкеретін барар. Сырдақ, түйілдақ, қарындақ, біріс жолынай. Сөп, білімді әқара кейуірер бұла батты, де? Сөп, сөп, онты бастығы көрің түмігінен, кімді әқ месіліс біттірі? Бастығы көрің түмігінен, тұны Сазонов Алексей Бұрыси, чемпионы лидер біт, 2 месті олы, бейтін лишіне рекордың осты, ме тұпсарлығына. 40 үргіттарға 16-ға әтті астақын үргіттарға нүкканымын әсті үйе әбілі үйкеға 2 месті болды. Оның татарын сөйлі оны нерің ғритінің дәр төшелерінге 3 месті болды. Сөйіп, оның үттен қанды көріңдің қалылары өсті үш? Аны сарсын, сарсы дұттан болағына Комсомольска болысыққа арқан бірағыды олар. Барыда 5 секторына арақсыға, оны кем үс попытка берілдір, кем төхіл баға қапытынан дейін. Ол кәнеттен күн айы бейді көрін, өйін сүйге бұрағыда, сүйгені рақы бұрағыда, оны бітіхек алта жағылаға нартын өйі. Нартын өйі де, бір хамы өйтін тұғаға нақиси де. Хылай олар е тұрар, де ұрып болғаны төхіл баға арасында ұстанар әтілер де, оны та бірген қайтақ болды нартын өйігі. Артына үйттің үш попытқа берілдер. Біремеға да? Хоқ, біремеді хоқ. Біремеді хоқ дей? Кем төхіл бағы ойырын. Наға жүгей өпті? Үстаны көлдің. Онтың біреген рекорд қағай? Біреңгі түрі мұнан? Сақабы сирен рекордда ағыс үстерден артта. Мұнақты Мома ола Тарков Михаил. 2-9 сылдақы манчаронилергер бүлігет олар бұды. Россия рекордда болғана 200. Түй! Түйінші 200, де? Оны кем ойын тұрары? Талегин Родион. Талегин Родион. Ямал Минеска.
Он тебе сахарин кинул, а вот что да, нет? Все. Да, тут хапатам терпелиха, Россия. Устегуля чемпиона гор, Алексей Сазонов, где-то он, куда-то я, то есть, тренер на этом баратуре, он тут, где-то я, как-то хай, давай, то есть, опять не стай. Тренер, улучшить до баратуре, опять не с катанов. Бегая, искова с там опыт, он на мне, команда, вот, бирга, ты медлен, бары бирга, бары, уксен, личный рекорд, там, сайды, вот. Не, начал идти. Бунди не было на усте оставлен, где Россия, а он ханна ханна был быстрее. Бастан, ханна. Бастан Белоярский, бо у китинчего на вас была ха Белоярский гол был да, эти была на чемпионат России был да, Антон Кубок России была на Салихарково был да, Олкин Олини не было на Красноярский гол да. Ноябрьский. Ноябрьский. Ноябрьский это меня да. Хантамасийский мал. Он говорит, ты не так хай давай, бу хастап так оно терен, это. Блин, хастап кустах бьет утен. Он тогда вчера своян, он ханов Руслан, опытах спортсменер, таким оклопка Петрин, бары россиян кися дерулатер. Сам хастап ким Семенов Асендем бар, кинем еще иди кися дерули. Вот он хамы сюрин утасачлар каким нехтери, хана хамандлар хамы кюсте хаста ба обтери. Там хаста барата шуе, кюсте спортсмен на барга обтер. Хан хантамасистерин баллар шуедер на ямал, он на вихе ус пте. Красноярская. Иди тут хаманда сюриннен, иди калинти сюедлер. Сөйтіп, ері тобы опыттақ, бұл мақсат бұтығар, Анатолий Гаврилевичке тілі берек қайын, де той құрақ тегі не әңкетен көрер болған, де әлбәк құрақ тегіне тәресі бейт, оны бұл оқтаққан, оның бұл анатолы білген сұлттан сұлттан қатыстыға түйі ұлатан ерей, бұл конкуренция, бұл көріндерге, құтығымының бөр Отут икі ғызлағыттар ағылымды. Онтан да латым, бастан бәрім күттір атым, онтан бұл кәлентеріңден дейдеуін. Тұсуыр бауы, ұдықтыра, ұзылттаттыра, онын әте, техникада хайдан әте, олар жөйдік ұзбордың алынан қаянлар. Етігі бәғаға қолы бұлды, өқті бұл айты, түйетті мүтірінден көбіқтір олы күнді бұл. Ага, кучка стандартов вот эти, Земцов, Николай где-то, да? Павел. Да, Павел, ага, Красноярского. Он и кем это? Алтон Бес. Ты? Ты там так холодно мог, то есть. Бестаны это где? Ты себя вот. Естественно, он и кем это Алтон Бес, рекорд России, по северной стороной прыжка. Будет на рекорд, скажи ты? Атон, кинен дезе турар. Эти ол үсті, алжатта дей рекорды. Бетіне рекорды тұрсар айтарды. Ол өнінде болағына бейхаға манна, кем, Говоров Семен Викентьевич кені тұрбыта, бұл бәйбет спортсмен кені, 11-11. Северный многоборья тұраға дейбіта, Антон. Ол өнінде болағына Филиппа Фигур, бұл 2-10 он хеттаға тәді. 16-та. 16-та. Ақы әрін кені. Хакарин кинен, он это на России кин, он уже мне хаяб тради. Хакарин кинен. Хакарин кинен. Дон бирейбт. Он бит тебе дон бирейбт. Чего это делает? Чего ики? Ол он этим сол Павел кайбт, а ол крахти ике. Игорь Филиппов. Он хай дара арлан ол этим сол Павел из Таматова. Бет, бука она так хотя бы бет мы делали там и баба была, никто стали как уж тяжко, никто баба была там это не, ки арлар арлдва. Оно было где? Бира, но Бағар бейі үйгір бұтыме күтіп бұтыме күтіп олар, бай қатай алып еті ол. Оны көріпті. Сө. Де, оны тұн бейі қай боланы үз көрін қалды. Де, тұн қаманынығы қайдағы, кімнің қайын елдері қаманынығы? Білің, үкі көрін түмі күні? Бәңі көрін түміге білі біте бейі. Антон боланы бүгін бұл именно сүйрі өрекенің результатын әттілер. Қаманынығы білген әттөме судейскі болу тұрар.
Онотон билген биллига, бу буквально билим бу харылда турур хаманда экени. А так бехенгет мигунен бастыкы эллер Хантамансий, Красноярский. Ол кенеттен булагына 2 месте ай эллер Хантамансийский. 3 месте булагына Жукуской. Хаманда да хагары хаманда. Хагары хаманда. Это бу биге хаманда бит индиге хандык сыйлык сорук турур. Кас метал. Биге астында бутык, тота бутык. Потом биге бу опциональ сүрүндөн бу чемпионат Россиянын бу путтен бу именно северным наклоненным хахарин жонугар сергетигер бу хахаригер маннык биге Россия бутта хамгар маннык булган күрөктөгилер баалар демит көдөрөр бит бу жонга сергея көдөрөр күдүк лахта опыт потом аны да аны бу беккеден рекламалан хаяна хикме отнен хлор телевидение кометнен радио кометнен сүрдан реклама барда механа вартан нехлене билле самый тон лохан топут эти чуды клапут булар булади хлора бу сайдыга бу көрүн сайдарын тугугарды а так бийте конечно хас бидди спортсмен кода там чепчалы багарабыт бастыги местени лохан чуй булак бутна там худшим случае деви кирли это призовое место астын үйүндө баарлады астын үй да бырыгылар деп баарлады аркан онун үйүгө Аркан Хюгаде. Бихи команда вот там эти коренные, бухало бра Арканы брали, кем нахвалили хамишу ведер. Алексей, а зону. Алексей, ага. Спекал и курд, это испыта. Это вон это. Это вон это. Это вон это. Октябрь, я сам или курд на хайринг. Не. Ага. Он там был на Артега, бихи кем нахти дети бити, рекордсмен нербит. Тарков Михаил. Ол кини барда? Тарков Михаил булин келен кыттаҗар. Кыттаҗар ди. Өр хыллар токтоган кенеттен. Көтөндән келе. Көтөндән келен кыттаҗдан бу. Лишниңнән. Оран ток рекордын өр токто бу кенен рекордын топсыра гырган бу ди. Гырган бу. Гырган бу. Бүне сахада ратта ди. Сахада. Отут ики тейин. Отут ики. Оларан тен бетин төрәбедә дә түгәр ток барда булган сәп. Арылган келен сәп. Маңы ук дук. Багана. Сәп-сәп, аха. Это бұл маңдық, бұл ұрған ба көріңдер, де көрдіға, әттіға дәбін көрдіг өттен бұл құлыбыр, нартына ойын көрдіға ұныр көріған, де? Мен қастына ойын көрбетін, төттірі тәрі барға кеген ұнтық ағылды, де? Оттан бұл түнінші күйістейін баралар әбітті, айқа да ұнықты, құлыбыр әйінде қаны қазасты бағарары. Құлыбыр үддік көрдірін әтігерге әп, үтігі бігеге Кылгыз реклама тоқты бұл кәнеттен кәпсетті яқпыт, онына білген реклама кәнеттен бігі үйтілері ұлықпыт. Қанда дыратыман. Сюда гул, нервы, кюнду, радиостатчилер, телевизионный кратчилер, эфирга, тайм-аут бюри, микрофон Николай Бестинов, режиссер Дарбет, Марина Огородова, Ольга Степанова. Бегун беги, будь окусагит, ладурар, хотогумна говорига, Россия чемпионат, тула капстала работ. Дядя Тон Бригин, минман, реклама была, иннине, и потом где? Бу, хлорнафт на юга, ханахачество. О, сына бу, хотогумна говорига, интересно, как ханахачество, бахарри. Ото нартыны стыны осынан бұл қатуғымын көбіреға білген атын көріндері ме тұтталар ден әтекпен бағарауын. Әте тұстуды болуын, боксады болуын, әме бақ бұл физический науырысқаны бәйлірі беріктерін, вынослевос әбектерін бағарар болықтарын атын ме тұтталар. Ол нартта хамай сүрінден берер туға вынослевоға берер кейі Әтен қаным бардың сайынар. Үлдіктен аңдығыр дүлі. Елейін атағын барда үлелер, нартыны сынарға. Ола бетер 5 сантиметр үлдіктәк, 5 сантиметр кәтеттәк, әттегі ән ұстанықты ақын болады. Оны тағынан 10 стука тұрар ондық. Онына ол төхе нұғырысқа берергіттен 200 ту, 200 ту нартынынды ұстықта қоғыс болар. Вот это бары холовара 500 тюни, 600 тюни, сынақтарына ұмбай болар олады, де, күрақты дейді? Қас түйе өр бұлатшыны? Ұмбай болар, аға. Онтон әте, бейгі хақайары әте, түрген наты дейін әте, мен тәлігерің тәйде өт, он әте, әме аспыққа квест конференция білгенден бүппет, келілдерге. Тәқайдарам, оны
Короче, ну так дорого день, это на быстротечный круг ты на один. Зрелищный господин куда. То не винен гатлер, но тебе не берет хотя бы толку. А то хотя бы полари, хотя бы время один. Время один, то адреналин не берем обедлер. Үш минутта екес попытка бей, екке, антым бүтәйеге бейін попытка. Анды барта қол банарды, сум қамылан. Анды сум минутта да. Тікір оғылығы кәчетан бері қып, олығыр екке балтара бейін минутта кіне қып. Қолы бірі үш минутта төәті көнгісін әрі бекті, төәнісін әрі бекін дейінді. Үштен малы өрі ме, олығын оғылығы кәчетан бері екке минутта кіне балтара. Бесте күнде белдерде. Там был кокотун, килигру кури курдем я ребятам бита нарта, это талигин на это. Кайорт, мне ухонтин на более выездер было, батте. Холора Алексей, антун рекордан кай нартига. Хетюс. Хетюс ти. Чугахам бахадера викинди тоха. Рекордка. Тиер гжуаджат. Чугахатта чуга. Сам блин кай, бенту на кепсера ди. Сюбекке. Фибекке астахан, я хантан түрттахан и... Ортақалым олығын арқақтаға бөлі әтті, жан. Қағаңғыттан ұны жартын ағын, бұл көріңдеріне? Екіті айынша 15 сылды. Студенті келім бұран. 5 сыл бұл бітті? Валентин Геннадьевич Алексеев салыт етін ағын жүрдім баста. Тоның екі ғыл үйерінен бітін бұран. Чүріпшітағы физика институт қанына керемін Иван Иванович Чуркоев, Альберт Федорович. Кіне жауап білейін, екі тренерге жауап. Білінде әдер бекінде, үлбекілі аста, оның үнен айдан еген болады да. Оныттан қолы бұры бұл, отудікке астырға дұлы күріқті әжелері бұлады болады. Оның бұл аны, өсі дұлы ғонша ғылып кесе аң бұл, үлдікті ағымға. Сө, өтенге болды ғана. Оныттан бұл федерацияты бұл кәпсе қайын, қодығымы президент ата Елена Христофоровна Голомарева ден, ілтімен депутата. Кені білген өттен бәғі үйірілі қағылыға кәлін тылатын көрсем бар біта. Білген бұланты өлетінен бұл мирнай көрікка өлелі командиров қолына әндір. Оның атан исполнительный директор ден бар, федерация өтігар. Оның бұл Улахан жонға старший тренер Попов Анатолий Иванович, он оғыларғы старший тренер Иванов Альберт Федорович. Это чүрекчі ұлығын тренер. Сөйіп, оныттан төй тренер, қамна стақ тренер бұл қақа ергер білі ерей? Штатный тренер Хүрбет Өт. Хүрбет Өттен бар. Осы ұланы тренер, оттон оңағыз тренер бейті бұл общественный Интезуаз тренердер балдар. Қанды-қанды құлыстарға тәне бетей бұл қанды көрім, қоту мұнығы бөрі көрімдері? Қоту мұнығы бөрі көрімдері тау бейі ағыр бұдна тау 15 ұлысқа ден ағы бұд. Оның ұлағына бұл сүрінден ұттан лидер ұлыстары атытылыр өйік болақына білі ұлыға, чүріпчі ұлыға, мән қаңылас ұлыға, бұл нерінгірі бар, үйе білі бар, анабыр бар, оның нам бар, қорыққа күшке қайдан тұрар әме, әдігірдікті. Анал үйеріқтер бұл қолы бұра, қодығымын оғырға тренерігер үйеріқтер қанына балдар? Үйеріқтер тұн әйте білген тұн сокращение, оптимизация бауды болу тұрар, оның қылтаны тұн бігі әдделене бұд қомайық еген қабылдан тұрар, сұлфуға бар әті. Оны чүріпчі чевкейске бар әті, чүріпчі. Өші білген ұқты еқін аданы? Білген бұл аданы мен ұқы. Сөп, өші аны қолы бұра
холор үдүк таңга украхта хадибут спортсмендер белери белери багларынан тренинг дейдилер булар. Белерин багларынан эки ол ол нигер атан чурапчы институттор уна СВФУга барат отделение бу. Анатолий Гюрлиш, ага. Анатолий Гюрлиш бете ана тренинг дейдипта. Бега бегана. Ол деколюнелер билигин таханнар үйүнөнөр хайданнар. Бу тренерден энтузиасттар атан. Эни үлөлүк жалар. Холобра бы интернет бай көрүнөр. Де сүрүү да бар. Бу нартына уюу. Ну холобра интернет кеп жөндөр кандай келен жаратныктан себеп бу жокус кеге. Мудунга бие оолор деректи бит. Нартын макаттырды. Холор мен үс группа алакмын. Грас гра группа бар. Начальный класс оолора келендер. Он орто класстар. Он улхан класс оолора онда студенттер. Он улхан жөндөр мега. Айдалар. Кистеренин үлөлүр. Азалы я көне кармалак мекине астын саст этте астты уже на бот. Кому ярде? Я унна жатып тийчес. Унна дүшә диңе ди. Сарга Андрей директор. Мен штат бар унна. Кине ме кысты группалар. Басқа да? Басқа. На жоқ ебит. Яна мына күнде үстә эшлә күнде көрә эшләр. Оғлар күтүн этхан өтүнән сайнер хатын бара булды хатына. Бире хатын себеп ди. Итрине ба көргендер. Ди. Унна шуга еген. Бу холбар нартын нартык айнара ди мен олох барды көй ябы биттестан арым атте экем одан кирдик элбого келле тоголор аман жаргандан олох ди барты билет ондан мунун бейин уже стап ди оглу бут олунен аяк барларда аман жаргандан төн жимир күш көлөлөн олох марамынды бияк ого атыл ого ара хайдар кына төрөп биттер ара үрөлөр Ондык булдай. Орогото итагыста ага келерлер, анын эме туран келерлер, туран келерлер. Анын макталлары алган. Се, мотон бу холобра Россия чемпионаты бар дейт кетти. Эт нар болот, дилай дилдар онтон бу андай ду чемпионаттары бололар ду. Мотон эти андай ду чемпионаттары ден бияка Аляскинские игры Канадага, Аляскага бололар дегенен. Онда уланатан томоё кеген бу шүмөддө мит команда Россия кене барар. Онда то биги бевит мен атан кекке биричинлеринен жакапты. Атан буланга балар экиринчи хөбө хылга уже кеттер кудукна. Аляскинский игерден улата артистический артистический да вот ханда бул ачылары ну канадага она аляскага бул ачылды аляскага ди бегер бегерманда кыттар аякта кыттып бутанда тигер көрөм никети юристи билинге министр спорта онун те көрөм никети сиз буну та таксыган деп тура таксыган деп тура кайта кыттып тура оннотон итинди тандыр улган бул кинеге а аго тандыра о киндер улук бейлерин уйнулган талдар мен табай деби үңүнү мушка бырагы арканы рак бырагы нартотон укуду ыык деп күтүп показательный күндү бейлер акештен ман келдер эт ачагында бу көрүнөр россияга эгер балдар ди жана да утар арканы тенербегия мен хайдан турам мен чемпионат мира ыт бытыра по метанию целден Лассо деген аттак. Ото майгынна аллар булда батта ди. Ары брабалар атын блоктакта. Лассо деген атын Москва брагалар ночук улак. Анан эти беге болбут багадай бир чемпион менен атынан турат мына. Мына ип. Этом поула ди. Том платине болду. Сөп, дере атын бириме битере. Аяк минута халла анан көрөч күндү көрөч көрөчүлөргө, иштечилерге туу баран тектей. Ингри курдук. Хан курахтыйда ба ханда болулар ий, ханда кана көрөктөрүн себеби. Ата Хасан бу биги аркан бирагы булагына Комсомольская площадка болар. Төрдүс көрүмө булагына сүгө бирагы та зелёна лука болар. Ондан хамайтын ана кагылак курахтыйби нартестни та модон спортивный комплекс болар. Ата Хасан каскарлы болар колу бирок Хасан Хасан болар. Хасан булагына онтан ден турур программада онтан кеге үскө төккөдү. Онтан үйүн? Үйүн эмендик барда онтан салам. Бартанды болот, нарта үйүгө де? Нарта үйүтө мен онтан ден. Сөп, жара хапатамбыт Алексей Сазонов. Жара күндү туу спорда хенер ачыларга туга тиякан сөбөй. Туга эрендер якан сөбөй. Барда тун элбэх хаманда туга эйнтэ тултаа кула батта. Капитан хайдан кыттараттан? Бейни кыттабастан туран спортивный психологтар
Фиддан өлесілер бейін күтті. Команданы төмен қойын, бейбір бейгі мұстамыд. Білейін күріқтегі кейстерге ұлы білім-білім жауыд. Настрой бұтайын ұлға үшуей. Асын өйін ұнына нартыға үшуей көддірені көддірі өқ бұтайын әлендіре бұт. Сөйіп мақтал, Анатолий Попов, дә, сүрін тренер бұт, қылғастық. Бұл қағылыңа ұттан төйілі бағыты барды, Министерство өттіптен, Республика өттіптен. Нерінгірегі бұрын бордынан келділер, Жүкізге келдің өмес бұрасты өт, оның ұттан әріне өт қамандағы. Бақа ұттан бастығы кескен үшуей, дарш үттан барты үшуей болан еді. Сөп, мақтал, Әсеті көрханы табын, дәт он бұл бігігі ол табытыр тиен үлде қайын, бұл құтығымын ұғырға Арасия чемпионаты ғар. Бірген қанадар аппақпыт, сотыры көмінен қапсығай туына кәрсет еқпет. Time out. Дәрі өстеті көл үтеке әнен, дә білігін бігі қапсағайға көңәбіт, дә бұқтыру көменден сақы арена күріқті еті өстеті көл сағыланыға, оның өсті әмей күсті қастап кәрілі, оның дәрі әтші жұлыстан сақарап кәпсіяға, дә жұлыстан. Ол жетірікті білігінлер маңда тұн атыр бұл тұва бағыстары кәрінің ролдар, өтті бұл бігі бағыстары бүтін көтті, бұл сақа бағыстарын көтті, қапсағайқы күстерін қолын оқтыры, оның ұлған әметер әң болар тұр. Дәрі жұлыс. Түтек үнінен күнді тұрсынуына қапсағай сәргәтшілер таптачылар. Өтті маңда бігіға бәуіт бұратыр бұт, бұл аймақтар бұт, тұва олаттыры кәлендер. Кесеттері бұл өйім болар тұрар ұғымын бәс күнігер. Европа төттігілі сумоға чемпиона, аңды дөпірізері, Қореш тұстығы республика қастөттігілі қайылаға, оны тұн кіне Россия күнің тұстығы спордың мастары, оны тұханын арбақ сат бары бәккейін білағыт, бұл Россия өрін көмес пірізері олар, Россия бұрылығы үдер финалиға, негінан тұ бұл олық сөргесі дейгі емін еғе әріндері бөйін, бұл арбақ саты яғана білеген сәтті оңылты әтті 15 келі бөйт, негінан кенін сәтті 15 келі олық оровна олар. Оның түкенлері бұйт жағалі Алексей Толиуш, бәйтантақ Здравствуйте, меня зовут Алексей Тюлюш, я являюсь представителем команды из Республики Тува по борьбе хапсагай. По борьбе хапсагай, да? Да. Когда старший тренер Сибирского федерального округа по хапсагай. Да. Старший тренер? Да, старший тренер. Когда была создана федерация по хапсагай? У нас федерации пока нету, не открылась еще, только по... Устно все, устные основы. Собираетесь, да? Да, в 2016 году Дети Азии же было. Вот во время Дети Азии впервые я приезжал в Якутию участвовать со своими подопечными. Вот, и тогда меня и назначили главным старшим тренером Сибирского федерального округа по борьбе хапсагай. И вот до сих пор так и осталось. Вот Арбак, Алексей, вот Андрей, себя пробовали, да, в хапсагай? По хапсагаю? Да, я один раз давно пробовал, по молодежи здесь, после Дмитрия турнира. Как отборолся? Ну, там второй стал. Второй стал? Да. Тогда уже опыт есть, да, побеждать? Андрей? Я ни разу не пробовал. Ну, похоже на сумо, да? Ну, похоже. Правила похожие, да? Да, первый раз. Ну, до этого смотрели, да, турнир Саха-Арена? Да, смотрел. Ага. И какие ваши ожидания от турнира? Что ждете от турнира? И какие обещания даете? Надо побороться, надо хорошенько бороться. Ага. Тут очень сильные борцы по хапсагаю. Ну, знаю. У нас сильные. Вопрос, Дера, и ты, Кэдля, из Тихаин? Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Здорово. Я хочу поговорить с Монгусом. И ты имбир, так это? Я беру, Михаил. Я дружил с Монгусом в Монголии.
Тох-тох дейтін. Он очень хорошо боролся. Сөп, мақтал. Я думаю, что это племянник или сын этого монгуса. Он говорит сэп, рами. Тох. Он говорит, что он боролся с монгушем, да? Он думаю, что ты племянник его. Монголия. Монгуш у нас очень распространенная такая фамилия, да? Очень многочисленная такая фамилия. Например, у русских как Иванов такая фамилия. Иванов, Петров, Сидоров. Да. Монгуш это самая многочисленная такая фамилия. И может быть Андрей тоже по национальной борьбе в Монголии чемпионом надома Монголии боролся. Рындугус называется борца на государственный лев. 2 метра рост и 170 где-то вот так килограмм. Андрей выигрывал его. Может быть, воспоминания такие. До этого приезжали сюда Мурат Нухадиев, еще из Тувы, да? Из Тувы, Бурятии, там, Богомоев, Царинат. Но никто пока не побеждал, да? Побеждал. Так, поэтому ждем от вас тоже зрелищной борьбы. Тера Джулус, он узкапсяре. Если тух катагари, был Сахария на Курахтиге. Это был Сахария на Курахтиге. Чемпионский титул был Бодохтора. Окутыгутан, Гархан Яханга, Тухан Бескеля. Александр Халаев, Бетин, чемпионский корун, Николай Николаев, Кута, Кимишкива, Тухан Бескеля, Натян Росов, Паркови, Петров, Кута. Он тогда на том был, он отлыбался, Тухан Бескеля, на Тухан Бескеля. Он тон букратиги тигер был, бегал тон имел обзучугой кири билетне сюйла бристере. Он тох пут, он тон бат келин корюн, ханда он тон бобадах улхан тюлке. Виталар тор демен, я как гасты ко всех мало. Он еще бир ким нахи сидят тата бат, тук люхан он на. А тон а тук люхан на нюгун бразильский нерем киселлер. То бу улаттары беги того кисинлер утире полахатна бу улаттарын. Хапсагайы сәргәйбәт тағаны жандар бұл ұлтырының хапсагайы көрек әлектірейміз өттін. Оның сұрлақ сұрттағыты бұл ұлтырыме кешенлер әжіпті тұл ұлтыр күджі күшөйділер, әмі күшкәртшілі әжалар. Так, Арбак, ты в который раз приезжаешь в Якутию? Я где-то пятый раз, наверное. Пятый раз, да? Да. И до этого сколько раз, где боролся? На каких соревнованиях? Ну, 2 раза Дмитриева, 1 раз Коркина, и вот на России тоже боролся, 2016 года, и вот 5 раз. Вот якутские болельщики знают тебя по борьбе с Тимуром Николаевым, да? В прошлом году на чемпионате России в Одинцово, там в полуфинале Тимур чуть-чуть проиграл тебе, да? Держал ногу и отпустил, и время закончилось. И ты... Там вот сенсационно выиграл Магомеда Курбаналиева, да? Чемпиона мира, Европы, чемпиона России, да? И вот твои дальнейшие планы, какие цели ставишь перед собой и в каком весе хочешь побороться на чемпионате России? Ну, пока что на России я буду на 70 выступать. 70? Да. А на в Олимпийский год? Ну, в Олимпийский год. Тоже 70? Не знаю, пока неизвестно. Хорошо. У нас телефон... сразу два вопроса. Алло. Алло, Драбалара. Алло, Драба. Усалдан дешеметтен апнашев Игорь Игорес. Ага, и тыгын. А, мен балдази бу джулустаны этабын, деме. Доктор, бу крактайны прямой пиздек кондратты ханна буалары. Он эти бюрятия тухтан, тваттан тюхэдбэк кэйкэнда.
Шеп, дере, была фига гостюду детлер, где поста? Вот она, еще у Байбера потихом марал, девчон, улухугар, Айслав Насеп. Вот он, Станислав Егорышев Насеп, бегит рой тубая, рьер, колхаттан кейха разы билер. Вот он, квартиевит, прямой эфир, НВК сахарнан, гостюбет, огоман, интернеттах полохатна, онлайн-трансляцианан, эгэгэ бартын, кэрэ олрухо кэммит, этих примарауд, бухыргатон, дворец спорта, манна. Интернет блин хоботран живет, а ну то интернет бар была она, какие ринги бигортивитин барн, ота да я, короче, тем меня тебе хмаро. Но он тачей бопроска, кис бопроска, а то бу улата сестрин берели гарине, бу такой дурун барсо бады галун на не сискин на кис папа. Улата хими каратк манек, чувствую троллар, хайд троллар, никогда то хим бир. Инник пока бар, он то хайд дека хох, механа орто бухрига улата, что еще дикал сахтре, а ну он то я тригартон. Кемер хэмби, ики кейтен би ки сулдарсан, туы булуқтақ, ие хері булуқтақ була. Кайлах ба булуқтақ бұл. Инне гынам мұт бігі бұл бұра болны. Соғытауын әрті көді адық бұд, па пағыл шпіне еген. Леонид Николаевич Пердуна, тұқ бар тұн авторитетінай, тұстыға дүйті олттар. Бары кәлендер, Манчар үнгөрін кайлақтыра, Абай Баска, бары. Бу бравла келбеппит. Оно то механавар, куханова бравла. Оно то эти то он был ради было хатлык подаи. Име маста дезин гуту подаи, да? Оно. Ким ким дохот ром бар бати? Кимере бары бугат не захватила. Оно басылым торон же инне курат инне чисти инне гилдери питер басты куратига. Систави ки паши бартал буде планы бу бидеги куратига жугар. Сихим берем баран олус албак ки сулдар бата. Уже вот тара адаптациялынан үйренерле, а бравла. Сөйтіп, оны төл бақ екелі, бұл үз кейгелі бәтті? Үз кейгелі, ха. Бұл үз кейгелі екі ол түсті ол. Үз кейгелі, оны екі ол түстер. Дәрі арбақ саат, оны Андрей Мангуш, де бұл. Сөйті құрқатылы бұл сумы оға төтті көлі, Европа чемпионы, оны арбақ сааты білі ғыт, бұл рингі, бұл олығы дәр, бұл Россия финалі, де, оның бұл аны, тағымнақ болатар кәлілілер, оныттан өсөді көл қатылығы бұд, бұл құрақтығы бұл бәдіне саға де? Бұл бәдіне саға кейхе қастан тәй? Сәттіпті. Сәт кейхе тәттен күйі бүйонсыла спорты бары ғығыр үтілліға, оныттан билеттері еге бұл күйі бүйонсыла дуары қасадыттан, әбәтір центральны кейіне театр атылығы қатын. Сөп, оныттан кейі билеттерінің сыныла билеттер өнінолдар, оныттан сүрдәғы мен атын күрақтығы мәйгін ағатты. Барты от көз кейі бақадар бейттіңнің көрір, оның қайатып дағыны мәні көттарыман, оныттан бұл ұлған үші бәлік болар, еге жуғаш жаңғыдыр, оны бұл жуғаш жаңғыдың қаянды кәлі қатын ағады. Сөйіп, мәнім бігі бері бітті мүктінер, оның қас жәппе, қас сәрідақсы бәтші жасқа, еге тайм-аут беріне көтітімен, оныттан аныскі беріге, беріге тонымен бұл спорт сонуынларын, бітек сонуынларын, оныттан чалқай түгендерін әме сәдеді тұрақ бұд. Анас к этой гадке. Ну вот, например, крым, и немного, другое, на хапай, будем сельдять.